ibadahnya dilakukan, yang wajib dilakukan, yang sunnah dilakukan, yang haram ditinggalkan, tapi bertaubat kepada Allah. Apa sebab? Sebabnya adalah merasa kurang cukup memberikan yang terbaik dalam tugasan yang Allah beri kepadanya dalam mengabdikan diri kepada Allah. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama-tama ingin mengungkapkan terima kasih kepada pihak pengurusan masjid, pengurusinya, timbalannya, imamnya, dan bilalnya, serta semua ahli jabatan kuasa yang memberi peluang pada malam hari ini untuk bersama-sama mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ibadah dan juga majelis ilmu, yang dengan keduanya seseorang ini mempunyai kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma kerana ibadahnya atau kerana ilmunya, dan adalah merupakan satu tujuan utama diutusnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adalah sebagai seorang pengajar ilmu. Innama bu'ithtu mu'allima, sesungguhnya aku diutus sebagai seorang cikgu, muallim. Beliau yang bersabda, nahnu ma'asyaral anbiya la nuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan dinar ataupun dirham, akan tetapi yang ditinggalkan adalah ilmu. Kun aliman, jadilah kamu orang berilmu, kata Nabi. Au muta'alliman, atau orang yang mencari ilmu. Au mustami'an, atau orang yang mendengar ilmu. Au muhibban, atau orang yang cinta kepada ilmu, atau orang yang cinta kepada orang yang mencari ilmu. Wala takun khamisan fatahlak, jangan jadi yang kelima, maka kamu akan binasa. Yang kelima yang dimaksudkan adalah bukan orang berilmu, bukan pelajar ilmu, bukan pendengar ilmu, bukan pencinta. Nak jadi apa kalau tidak menjadi salah satu daripada 4 perkara? Kamu akan binasa, kata baginda Rasulullah. Mudah-mudahan majlis ini adalah majlis ilmu, berada di rumah Allah, i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mengkaji mendalami sumber utama kepada ilmu, yaitu Al-Quranul Karim. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, qari tadi membacakan kepada kita ayat yang ingin bersama-sama pada malam hari ini kita berusaha untuk mengkaji mendalami maksud daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena intipati daripada Al-Quran adalah untuk kita bertadabbur akan isi kandungannya dan menghayati, dan supaya melengkapkan majlis kita pada malam hari ini, supaya dikatakan majlis ini majlis yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan janji-janji yang istimewa. Bila mana mereka yang berada di dalamnya melakukan perkara yang istimewa. Dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim, ma jalasa qaumun majlisan, tidaklah satu kaum itu duduk di satu majlis, fi baitin min buyutillah, di salah satu rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, membacakan Al-Quran, wa yatadarasunahu fima bainahum, dan bertadarus
akan Al-Quran tadi, yakni mendengar orang yang membaca, memahami artinya, illa nazalat alaihimur rahmah, illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Melainkan Allah akan turunkan sakinah, Allah akan turunkan rahmat, Allah akan datangkan para malaikat, dan Allah akan sebut nama-nama mereka yang duduk di majlis itu. Alhamdulillah, sebentar tadi Al-Quran sudah dibaca, sekarang kita ingin bertadarus akan Al-Quran tadi supaya kita mendapatkan 4 perkara ketika kita bersurai daripada majlis ini: rahmat, sakinah, didatangi oleh malaikat majlis kita, dan disebut nama kita oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat sebentar tadi bermula daripada firman Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu wahai orang-orang beriman di dalam meraih pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala, yang dengannya, yakni dengan meraih pengampunan, kamu akan diberikan syurga oleh Allah yang luasnya seluas langit dan bumi, yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang bertakwa. Siapa mereka orang yang bertakwa? Ada 5 kategori yang disebutkan oleh Allah pada ayat ini. Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Orang yang berinfak daripada harta yang diberi oleh Allah, masa menginfaknya itu fis sarra wad-dharra, yakni dalam keadaan senang, dalam keadaan susah pun berinfak. Orang berinfak dalam keadaan senang mudah, tapi berinfak dalam keadaan susah bukan mudah. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimin al-ghaidha. Sifat yang kedua, orang yang mampu menahan marah. Laisa syadidu bisur'ah walakinna syadid man malaka nafsahu 'inda al-ghadab. Bukan orang yang kuat itu orang yang mampu mengalahkan orang lain karena kekuatan ototnya. Akan tetapi orang yang kuat adalah orang yang mampu menahan marahnya ketika marah. Yang ketiga, sifat orang yang bertakwa adalah wal'afina 'anil nas. Orang yang memberi maaf kepada orang lain. Anin nas, kepada seluruh manusia, tak kira latar belakang apa, hatta kepada orang bukan Islam pun. Karena kalimat manusia ditujukan kepada manusia, terlepas dari latar belakang agamanya, keturunannya, ataupun bahasanya atau bangsanya. Yang keempat, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Yang kelima, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifat yang kelima kepada orang yang bertakwa, mereka yang bila mana melakukan perbuatan keji, maksiat, dosa, au zalamu anfusahum, atau mereka berbuat zalim kepada diri mereka sendiri, yakni dengan kezaliman, dengan dosa yang mereka lakukan, dzakarullaha, ingat kepada Allah. Maksudnya ingat kepada Allah, menyesal akan perbuatannya. Fastaghfaru lidzunubihim, memohon ampun akan dosa-dosa yang ia lakukan. Kemudian setelah mereka beristighfar, wa may yaghfiru dzunuba illallah, siapa yang boleh mengampunkan dosa selain daripada Allah? Jawabannya tidak ada. Tapi syarat kepada orang yang meminta ampun kepada Allah untuk mendapatkan ampun, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun,
Mereka tidak berterusan di dalam melakukan dosanya sementara mereka mengetahui. Yakni ketika bertaubat, berazam untuk tidak meneruskan dosa itu. Itu taubat yang mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat. Ada 5 perkara yang disebutkan oleh Allah yang kita tidak mampu untuk nak memperbahaskan satu demi satu disebabkan oleh kerana limitasi masa yang ada. Tetapi ingin mengambil bahagian daripada yang kelima tadi. Yang 4, insya-Allah ada rezeki kita jumpa atau orang lain boleh beri penjelasan berkenaan dengan infak, berkenaan dengan tahan marah, berkenaan dengan maaf, dan berkenaan dengan ihsan, supaya lengkap kita untuk mendapat gelar orang bertakwa, muttaqin. Uiddat lil muttaqin. Itu pengampunan, itu syurga disediakan kepada orang yang oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Siapa mereka? Yang 5 perkara ini ada. Kita ambil bahagian yang kelima, yaitu tentang orang yang dia bertaubat atas perbuatan dosa mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat. Taubat ini pada hakikatnya adalah rahmat daripada Allah kepada orang yang beriman. Bahkan taubat merupakan rahmat daripada Allah kepada umat manusia secara amnya, hatta kepada orang yang berdosa, khususnya kepada orang yang berdosa. Sehingga manusia bila mana ingin memahami konsep taubat yang disyariatkan oleh Allah dalam Al-Quran, yang ianya merupakan rahmat kepada orang yang berdosa, dengan demikian kita dapat belajar daripada sikapnya Allah kepada orang yang berdosa adalah sikap rahmat. Bukan sikap benci, bukan sikap menghina kepada orang yang berdosa, karena Tuhan, yaitu Allah, menjadikan kepada orang yang berdosa rahmat untuk mereka bertaubat. Oleh sebab yang demikian, manusia bila mana melihat kepada orang yang berdosa, baik kepada dirinya atau kepada Allah, sikapilah ia seperti mana Allah menyikapi kepada hambanya. Mana ada sikap yang lebih baik, lebih mulia daripada sikap Allah Subhanahu wa taala? Demi Allah, tidak ada sikap yang lebih baik daripada sikapnya Allah Subhanahu wa taala terhadap hamba-hambanya. Apa sikap Allah kepada hamba yang berdosa? Sebelum saya bahaskan dulu berkenaan dengan peringkat taubat. Tak semua orang bertaubat karena berdosa. Ada orang bertaubat karena berbuat baik juga. Dia bertaubat juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun juga mengatakan, ayuhan nas istaghfiru ilallahi wa tubu ilaih. Wahai sekalian manusia, kamu beristighfar kepada Allah dan bertaubat. Fa inni atubu, sesungguhnya saya bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali. Dalam riwayat lain 70, dalam riwayat satu lagi 100 kali. Lalu apa hikmah daripada taubatnya baginda Rasulullah? Adakah karena Nabi berdosa sehingga bertaubat? Wallahi tidak ada dosa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliau Nabi dan Rasul yang maksum, tidak pernah berbuat dosa. Lalu kenapa baginda bertaubat? Nanti bahasannya itu kemudian bila mana ada waktu kita bahaskan. Tapi inti yang saya akan bahaskan pada hari ini adalah berkenaan dengan bagaimana Allah menyikapi kepada orang yang berdosa. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada orang-orang yang berdosa, Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas di dalam berbuat dosa, jangan kamu putus asa daripada mendapatkan rahmat Allah, karena Allah maha mengampuni semua dosa. Kalimat pertama yang disebutkan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang berdosa, ya ibadi, wahai hamba-hambaku.
Kalimat hamba-hambaku ditujukan oleh Allah kepada orang yang berdosa, yang bermaksiat, hatta sebanyak mana maksiatnya. Allah panggil hambaku, hatta berdosa, hatta banyak berbuat maksiat. Menjadi satu kebanggaan bagi seseorang bila mana diakui oleh Allah sebagai hamba. Untuk kita mengakui Allah sebagai Tuhan adalah perkara yang mesti dan wajib. Tapi untuk dipanggil hambaku oleh Allah adalah satu kedudukan yang ada nilainya kepada orang yang dipanggil. Dalam contoh yang mudah, orang tua yang mempunyai anak, kalau anaknya berjaya dalam exam dan mendapatkan nilai yang bagus, bapak mengatakan, ini anak aku. Emak juga akan mengatakan demikian. Masing-masing merasa bangga dengan anaknya, tapi bila mana anaknya berjaya. Coba kalau anaknya nakal, fail dalam exam, maka masing-masing akan mengatakan ini anak engkau. Apa sebab? Walaupun memang pun anak mereka berdua, akan tapi dikatakan demikian disebabkan oleh kerana, minta maaf tak jelas kita, disebabkan oleh kerana perkara yang wajar seseorang itu merasa bangga dengan kebaikan yang dilakukan oleh dirinya atau oleh orang yang ada kaitan dengannya. Ini sekolah aku, ini kerja aku, ini profesi aku, ini hasil aku. Dia bangga. Apa sebabnya? Perkara yang baik. Tapi kalau tidak baik, ini salah fulan, ini salah fulan. Tapi ini Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim ketika memanggil kepada hambanya yang berdosa, wahai hambaku, agar supaya mereka yang melakukan dosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala jangan keluar daripada lingkaran bahwasanya dia masih diberi peluang oleh Allah untuk bertaubat dan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadiyalladzina asrafu, wahai hamba-hambaku yang asrafu. Kalimat asrafu, israf, pembaziran. Orang berbuat dosa mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga. Tapi kalau disebutkan asrafu, israf, maknanya banyak berbuat dosa. Wahai hamba-hambaku yang banyak berbuat dosa, kalau dikatakan banyak berbuat dosa, jangan ikut matematiknya kita berapa banyak. Ikut matematiknya Allah subhanahu wa ta'ala. Apa matematiknya Allah subhanahu wa ta'ala? Dalam hadits qudsi Allah berfirman, wahai hambaku, kalau kamu berbuat dosa sebanyak gunung dan kamu datang memohon ampun kepada aku datangkan sebanyak gunung itu juga pengampunan daripada aku. Wahai hambaku, kalau kamu melakukan dosa sebanyak bumi ini, sebanyak bumi pun dikira dengan banyaknya pokok, banyaknya daun, banyaknya air, banyaknya batu, banyaknya kerikil, kira banyaknya apa, yang tak seorang pun mampu untuk menghitungnya. Kalau datang kepada aku, tidak menyekutukan aku akan datangkan sejumlah banyak seisi bumi itu juga pengampunan daripada aku. Dan di sini Allah subhanahu wa ta'ala membuka selebar-lebarnya kepada pendosa yang melampau dalam dosanya untuk mendapatkan rahmat dan pengampunan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu putus asa, wahai hambaku yang melampaui batas dalam dosa. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Yang banyak orang itu mengabaikan tentang taubat bila mana melihat dosanya terlalu besar sehingga menyangka tidak akan diberi taubat oleh Allah. Ini orang putus asa daripada rahmat Allah. Sementara Allah berfirman, wa rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmat aku menguasai segala sesuatu. Wa rahmati sabaqat ghadabi. Rahmat aku mendahului murka aku.
Ini ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala yang mengatasnamakan dirinya sebagai rahmat atau rahman dan rahim, yang mendahului akan murka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat. Dalam hadits qudsi ada percakapan antara makhluk dengan Allah. Makhluk ini komplain kepada perbuatan manusia. Makhluk komplain kepada Allah akan perbuatan manusia. 3 makhluk yang besar. Yang pertama langit, yang kedua gunung, yang ketiga lautan. Qalatis sama, langit berkata kepada Allah, Ya Rabbi i'dhan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Wahai Tuhan, wahai Allah, izinkan aku nak jatuhkan aku. Siapa berkata ini? Langit. Untuk aku menjatuhkan diriku kepada anak-anak Adam, langit nak jatuh. Yang kena bukan anak Adam saja. Anak Adam ini dibandingkan dengan langit yang begitu besar, berapa dia punya kecil. Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Mereka ini, yakni manusia, makan nikmat daripadamu tapi kufur kepadamu, yakni tidak bersyukur. Yang marah, yang cemburu, langit. Gunung Ganang pun mengatakan demikian, Ya Rabbi i'dhan li an ahbita ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Wahai Tuhanku, izinkan aku cabut diri aku untuk aku jatuhkan kepada anak Adam. Sesungguhnya mereka makan nikmatmu tetapi mereka tidak bersyukur kepadamu. Lautan pun berkata demikian. Katanya, I'dhan li an aghriqa ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Izinkan aku tenggelamkan kepada anak-anak Adam, mereka makan nikmatmu namun mereka tidak bersyukur kepadamu. Berapa yang komplain kepada Allah? 3. Gunung, lautan, dan juga langit. Siapa yang dikomplain oleh 3 ini? Manusia. Secara keseluruhannya, anak-anak Adam. Tapi disebutkan secara khusus, mereka yang makan nikmat Allah tak bersyukur kepada Allah. Bahkan menggunakan nikmat untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Ini urusan antara aku dengan hamba aku. Kalau kamu yang cipta mereka, kamu pasti sayangkan kepada mereka. Dibela oleh Allah walaupun manusia itu masih melakukan dosa. Diberbandingkan kepada langit, gunung, dan juga lautan yang hari-hari bertasbih kepada Allah. Allah membuka pintu rahmatnya untuk manusia yang berdosa. Hadirin hadirat, kesimpulannya, taubat adalah rahmat terbesar diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang berdosa. Oleh sebab itu, disyariatkan taubat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka orang-orang yang beriman. Bahkan permintaan yang kerap diminta oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah minta supaya digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang suka bertaubat. Dalam doa Nabi apa itu? Allahumma inni as'aluka ij'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Ya Allah, jadikan aku golongan orang-orang yang suka bertaubat. Oleh sebab itu kebiasaan beliau setiap hari adalah bertaubat sebanyak 70 atau sampai 100 kali. Taubat ini ada beberapa peringkat. Sebelum saya bahaskan syarat taubat nanti, ada beberapa peringkat. Yang pertama, taubatnya orang yang bermaksiat. Taubatnya orang bermaksiat adalah menginsafi, menyadari kesalahan maksiat yang dilakukan sehingga dia merasa bersalah dan bertaubat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ini taubat levelnya level ahli maksiat.
Ada taubat levelnya level aulia. Orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala bertaubat juga kepada Allah. Atas dasar apa mereka bertaubat kepada Allah? Bila mana mereka kurang di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadahnya dilakukan, yang wajib dilakukan, yang sunnah dilakukan, yang haram ditinggalkan, tak berbuat dosa, tapi bertaubat kepada Allah. Apa sebab? Sebabnya adalah merasa kurang cukup di dalam memberikan yang terbaik dalam tugasan yang Allah beri kepadanya dalam mengabdikan diri kepada Allah. Bukankah Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang itu melihat ibadahnya tidak cukup kepada Allah, di situ dia bertaubat karena kurang sempurnanya ibadah. Karena kurang sempurnanya ibadah yang dilakukan oleh seseorang. Gal ada di antara mereka para malaikat yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bermula daripada dicipta sampai hari kiamat dalam keadaan ruku' atau dalam keadaan sujud. Bila mana bangkit, dia mengatakan, "Ya Rabb, ampunkan aku belum sempurna dalam mengabdikan diri kepada Engkau." Dalam hadis yang sahih, datang 3 orang ke rumah baginda Rasulullah di saat baginda Rasulullah tidak ada. Kemudian bertanya kepada Siti Aisyah tentang ibadahnya Rasulullah. Maka ketika diberitahukan oleh Siti Aisyah, 3 orang ini melihat, aku punya amal ini tak ada apa-apanya dibandingkan dengan ibadahnya Rasulullah. Maka mereka bertiga mengatakan, satu mengatakan, aku akan beribadah, akan habiskan umur untuk beribadah dan tak mau kawin. Yang satu pula mengatakan, aku akan beribadah setiap malam, sepanjang malam tak mau tidur. Yang satu pula mengatakan, aku akan beribadah setiap hari tak mau berbuka puasa, maknanya nak puasa terus. Kenapa mereka bersikap demikian? Sebab mereka melihat ibadahnya kurang berbandingkan ibadah yang lebih sempurna, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi ketika mendengar ditegur 3 orang itu, saya ini lebih bertakwa berbandingkan kamu, tapi saya berkahwin, saya berpuasa, saya pun berbuka, saya pun di waktu malam, saya pun tidur, saya pun bangkit. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Orang yang berpaling daripada sunnah aku bukan golongan daripada aku. Fasyahid yang ingin saya petik di sini, as-sahabah ketika melihat ibadahnya Rasulullah, dilihat ibadah mereka tak ada nilainya berbandingkan kepada ibadahnya Rasulullah. Perbezaan ibadah ini antara sahabat dan juga Rasulullah, tetap kedua-duanya beristighfar kepada Allah walaupun mereka tidak melakukan dosa. Nabi tidak melakukan dosa, as-sahabah kalau tergelincir maka segera untuk bertaubat walaupun amal mereka adalah sangat banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya taubatul muqarrabin, taubatnya orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada ada salah seorang wali min auliyaillah, satu hari didatangi tetamu. Ketika didatangi tetamu dihidangkan makanan. Ketika dihadangkan makanan itu banyak dia punya samin atau lemak, sehingga ketika selesai daripada makan perlu untuk cuci tangan. Ketika cuci tangan, kesan daripada lemak itu masih ada. Kalau tak pakai sabun atau benda kasar, dulu mungkin sabun tak ada kot. Falhasil ambil tanah daripada rumah jirannya. Dulu rumah terbuat daripada tanah. Jadi gosok pada tanah mana rumah jirannya, kemudian dicuci pakai air. Dengan begitu dia punya dasam, dia punya lemak itu pun hilang. Orang yang tuan rumah itu ketika mengambil tanah dinding rumah jirannya tidak minta izin. Karena dianggap benda kecil, memang pun benda kecil pun.
maka dia menangis berhari-hari sampai setiap kali ingat kepada perbuatannya dia menangis. Anak muridnya datang, wahai imam, kami nampak engkau selalu menangis. Apa yang menyebabkan engkau kerap menangis? Diceritakan masalah mengambil tanah pada dinding rumah jirannya tanpa minta izin. Kata anak muridnya, simpel saja. Datang pergi rumahnya tuan rumah itu, minta izin kepada dia atau minta maaf, minta dihalalkan. Kata tuan imam itu pun mengatakan, aku dah buat. Lalu kalau sudah dibuat dan sudah dimaafkan, kenapa engkau menangis? Aku risau nanti di hari kiamat bila mana aku dihadapkan kepada Allah lalu disoal oleh Allah, masa engkau hulurkan tangan tu ambil tanah daripada dinding rumah jiran kamu, di mana pengawasan kamu kepada aku sehingga kamu lupa kepada aku mengambil hak orang lain. Hari-hari beristighfar kepada Allah disebabkan oleh kerana mengambil tanah daripada dinding rumah jirannya untuk cuci tangan. Hari ini, Allah nak cakap apa hari ini? Kita punya zaman sekarang, hak orang, hak keluarga, hak siapa, ya Allah. Pengawasan dan pengamatan terhadap Allah hilang daripada hati ramai umat manusia sehingga mereka tidak merasa bersalah walaupun salah besar yang mereka lakukan. Dalam satu kaidah dalam ilmu suluk dikatakan bahwasanya hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Perbuatan baik yang dilakukan oleh golongan yang levelnya abrar dianggap sebagai satu perbuatan maksiat bagi golongan orang-orang muqarrabin. yakni semakin tinggi kedudukan seseorang di sisi Allah, semakin banyak amal perbuatan baiknya, semakin tinggi amal perbuatan baiknya, dan bila mana melihat dirinya sedikit dalam berbuat amal baik, akan dianggap perbuatan itu sebagai maksiat. yakni bukan dosa yang dibuat, sedikit amal baik dianggap maksiat bagi golongan orang-orang yang namanya muqarrabin. Oleh sebab itu ketika kita membaca firman Allah dalam Al-Quran, Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdika siratan mustaqima. Kami buka untuk engkau wahai Rasulullah Muhammad dengan pembukaan yang jelas. Ayat ini menceritakan tentang Fathu Makkah, pembukaan kota Makkah. Liyaghfira lakallahu, agar supaya Allah mengampunkan engkau ma taqaddama min dzambika, daripada dosa-dosamu yang terdahulu. Daripada dosa-dosamu yang terdahulu. Kamu di sini di siapa yang dimaksudkan? Rasulullah. Kita tadi menyatakan bahwasanya Nabi ini maksum daripada segala dosa. Lalu bagaimana dikatakan dalam ayat ini Allah mengampunkan dosa-dosa Nabi yang terdahulu? Adakah Nabi berdosa dan diampunkan dosanya oleh Allah? Tidak. Nabi tidak pernah melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena sifat Nabi adalah ismah, yakni maksum, terjaga daripada perbuatan dosa. Maksud daripada Allah mengampunkan dosa di sini bukan dosa maksiat, akan tetapi yang dimaksudkan dosa adalah perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh golongan yang bukan Nabi, yang tak sesuai dilakukan oleh Nabi, itu dianggap dosa dalam kedudukan Nabi yang tinggi. Jadi bukan dosa. Seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengambil sikap memaafkan kepada golongan orang-orang yang ditawan daripada golongan kaum al-musyrikin.
Kemudian ketika berbincang bagaimana nasib kepada tawanan, Nabi memilih agar supaya tawanan itu dimaafkan. Atau bukan dimaafkan, dijadikan tebusan. Ada orang boleh menebus dan tawanan itu boleh dibebaskan. Walaupun yang lebih tepat pada waktu itu adalah hukuman lebih keras kepada tawanan itu, karena tawanan itu adalah pembesar-pembesar Quraisy yang menjadi penggerak di dalam menggerakkan bangsa Quraisy untuk menyerang dan memerangi kepada kaum muslimin. Maka Allah berfirman, afallahu anka, semoga Allah memaafkan kepada engkau. Lima adzinta lahum, kenapa engkau izinkan kepada mereka? Afwan, ayat ini berbicara tentang orang yang meminta izin kepada Nabi daripada golongan kaum munafikin untuk kembali ke Madinah. Nabi izinkan, yang sepatutnya tidak diizinkan. Tapi dengan dasar rahmat yang Nabi ada, maka diizinkan. Kata Allah Subhanahu wa taala, afallahu anka lima adzinta lahum. Allah memberikan maaf kepada engkau, kenapa engkau bagi izin kepada mereka, sepatutnya tidak diberi izin kepada mereka. Dalam hal-hal yang sampai kepada peringkat layak atau tidak layak, itu bagi kedudukan para rasul adalah sebagai satu perbuatan dzanbun, yakni dosa, tapi maknanya bukan maksiat. Perkara yang tidak layak dilakukan oleh seorang rasul. Dan dengan demikian kita memahami kedudukan orang yang bertaubat ini ada dua level. Dan daripada level ini, setiap levelnya ada kedudukannya. Ada orang yang bertaubat karena maksiat, ini ada levelnya orang-orang yang macam kita lah. Level orang-orang yang hebat adalah bertaubat kepada Allah karena kurang beramal, bertaubat kepada Allah karena amalnya tidak sempurna, seperti taubatnya para anbiya, seperti taubatnya para malaikat, seperti taubatnya orang-orang yang hampir daripada dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya akan akhiri tazkirah pada malam hari ini dengan kisah di dalam Al-Quran orang yang bertaubat yang dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran sampai saat ini, walaupun orangnya sudah 14 abad yang lalu meninggal dunia, supaya kita sedar, supaya kita tahu tentang nilai orang yang bertaubat itu, bagaimana kedudukannya di sisi Allah, supaya tak seorang pun daripada kita yang mengabaikan tentang taubat. Wa 'ala tsalatsati alladziina khullifu hatta idza dhaqat 'alaihimul ardu bima rahubat wa dhaqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu alla malja'a, yani ini menceritakan tentang tiga orang, illa ilallah fataballahu 'alaihim liyatubu. Dan kepada tiga orang khullifu, yang mereka ini tidak join dalam peperangan, yaitu peperangan masa itu namanya peperangan Tabuk, yaitu peperangan yang terjadi pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilaihi thumma taba alaihim liyatubu innallaha huwat tawwabur rahim. Salah seorang di antara mereka bernama Ka'ab ibnu Malik. Ka'ab ibnu Malik. Pada tahun ke-9 Nabi mengajak kaum muslimin untuk menghadiri peperangan Tabuk, dan itu peperangan terakhir yang dihadiri oleh Rasulullah. Dalam peperangan itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak kepada semua kaum muslimin, dan musim itu adalah musim kurma. Ini musim orang sedang menunggu untuk menuai kurma. Ka'ab bin Malik salah seorang yang memiliki kebun kurma. Timingnya itu timing yang mencabar, timing sedang nak dapatkan duit. Datang seruan untuk berjihad. Ka'ab bin Malik hari itu mengatakan, esok
aku menyusul kepada Nabi. Nabi nyalakan hari ini, esok aku pergi. Tiba hari esok dia pun berpikir lagi, ini korma nak petik, nak buah, nak jual. Lusa aku akan kejar Nabi. Dan demikian manusia itu ditipu oleh hawa nafsunya sendiri dengan at-taswif. Apa itu taswif? Menunda-nunda untuk insaf. Masih muda, banyak berbuat maksiat, tak apa, nanti dah tua kita bertaubat kepada Allah. Macam-macam dia boleh garanti akan sampai kepada usia. Taswif, perbuatan daripada syaitan yang menunda-nunda kepada seseorang. Kata Ka'ab bin Malik, esok, tak esok, lusa. Falhasil sampai terlambat daripada mengikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun menyesal dengan perbuatannya sampai Nabi kembali daripada peperangan Tabuk. Kembali daripada peperangan Tabuk, orang-orang munafik datang kepada Nabi mengatakan, wallahi saya sakit, wallahi keluarga saya tak boleh tinggal, wallahi. Falhasil guna sumpah cari alasan, dan Nabi menerima keuzuran mereka berdasarkan dengan alasan zahir yang mereka sampaikan. Dan diserahkan apa yang tersimpan dalam hati mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kecuali 3 orang. Ditanya oleh Nabi SAW, kenapa kamu tidak ikut dalam peperangan? Katanya, di antara Ka'ab bin Malik mengatakan, ya Rasulullah, wallahi tidak ada apa-apa keuzuran daripada aku. Mengaku. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu tunggu hukuman yang akan diberikan kepada kamu. Balik ke rumah. Ahli keluarga Ka'ab bin Malik datang kepada Ka'ab bin Malik, kenapa kamu cakap jujur kepada Rasulullah sehingga dengannya Rasulullah akan menghukum kepada kamu? Kenapa kamu tidak meniru kepada yang lain lalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Kata Ka'ab bin Malik mengatakan, kalau aku tipu Rasulullah, adakah tidak akan terungkap penipuan aku kepada Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang akan memaklumkan kepada Rasulullah? Dan tak ada makna nak menipu kepada Nabi, karena pada akhirnya akan didedahkan oleh yang maha mengetahui Subhanahu wa ta'ala. Datang hukuman daripada baginda Rasulullah. Apa hukumannya? Katanya hukumannya tak ada sesiapa yang boleh bercakap dengan 3 orang ini. Dipulaukan di tengah-tengah masyarakat. Yang menakjubkan, satu kota Madinah pada ketika itu tidak seorang pun yang bercakap. Hatta kerabatnya sendiri, semuanya satu suara, sebulat suara di dalam mematuhi yang datang daripada Nabi adalah baik. Maka tak seorang pun bercakap. Hari 1, 2 hari, 3 hari, berhari-hari. Orang kalau dipulaukan di tengah-tengah sahabat yang rapat dengan bukan perkara yang mudah. Hidup di negeri orang sahaja bersendirian yang tak kenal dengan masyarakat di sekelilingnya menyebabkan kita boleh sempit dada. Tapi dipulaukan di tengah-tengah saudara-saudara mereka sendiri, family mereka sendiri, bukan perkara yang mudah. Kata Ka'ab bin Malik, satu hari aku ini sudah dalam keadaan tak bercakap dengan sesiapa sahaja, orang pun semua tak pandang, aku pergi ke pasar, tak ada hajat pergi ke pasar, saja nak tengok orang kod salam dengan aku, kod jawab salam aku, nak beli barang. Falhasil, beli barang hanya dilayan sahaja, beli barang tanpa dipandang. Sampailah sekali salah seorang daripada sahabat beliau, Ka'ab bin Malik mengatakan, gal aku ambil sumpah daripada engkau, bukankah engkau tahu kalau aku ini adalah suka dan cinta kepada Rasulullah? Dia tak jawab, tak bercakap sama sekali. Sehingga ketika berkali-kali aku minta engkau bersumpah, aku bersumpah kepada Allah, yang kalau tidak dia akan tanggunglah, hendaklah engkau jawab aku punya soalan, adakah kamu tidak tahu kalau aku ini cinta kepada Rasulullah? Kata orang yang jual itu, sahabat karibnya, Allahu a'lam. Makin dia sedih. Aku datang pergi majlisnya Rasulullah, yakni Nabi berada di masjid, yang 2 orang lebih banyak untuk beruzlah di rumahnya tak keluar. Yang masih muda, Ka'ab bin Malik, dia pergi keluar, pergi pasar, nak tengok, nak jumpa dengan kawan,
yakni hidup sendirian macam mana? Datang ke majelisnya Rasulullah, sementara Nabi berada di situ menyampaikan tazkirahnya dan juga ta'lim. Maka Ka'ab bin Malik dengan sengaja datang ke majelis itu mengucapkan salam dengan kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tengok mulut Nabi bergerak jawab atau tidak? Sampai sedemikian. Orang itu kalau dijauhi oleh orang yang disayang, sakitnya luar biasa, perasaan itu. Maka Ka'ab bin Malik pun hadir, tidak dihalang untuk hadir, tapi dilarang orang bercakap dengan dia. Dia nak keluar, nak bagaimana, terpulang kepada dia. Hadir dalam majlisnya Nabi SAW. Kata Ka'ab bin Malik, aku ingin tahu macam mana Nabi pandang ke dengan aku. Kata Ka'ab bin Malik, ini cerita beliau sendiri. Kalau aku tundukkan kepala, Nabi pandang matanya kepada aku. Kalau aku tengok Nabi, Nabi palingkan wajahnya macam ni. Dan itu adalah yang memberatkan, menyakitkan kepada aku. Ya ini orang yang disayang seperti itu. Tapi ini perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib untuk dipatuhi. Dan kita kalau mengkaji tentang nataij tarbawiyah, yakni hasil yang bersifat pendidikan daripada sikap Nabi ketika menghukum kepada Ka'ab bin Malik, mencipta satu keharmonian dalam masyarakat dan juga menegakkan kepada prinsip-prinsip agama yang tak boleh untuk dilanggar. Kalau aku tengok kepada beliau, beliau palingkan wajahnya. Itu yang paling memberatkan kepada aku. Sehingga aku berada di rumah. Aku habiskan masa aku dengan menangis. Datang arahan daripada Rasulullah SAW mengarahkan agar supaya istri-istrinya 3 orang ini menjauhkan daripada suaminya. Sudahlah masyarakat menjauhkan, termasuk istri-istri mereka. Kata Ka'ab bin Malik, adakah diceraikan? Katanya tidak. Disuruh balik istrinya ke rumah orang tuanya. Hidup sendirian beliau, dipulaukan, ya. Kemudian tidak dipandang oleh Nabi. Istrinya tak boleh untuk mendekati. Lebih daripada itu, satu hari kata Ka'ab bin Malik, aku pergi ke pasar. Datang utusan daripada Romawi membawa surat. Surat itu ditujukan kepada aku, yakni kepada Ka'ab bin Malik. Rupanya Raja Romawi, Allah alam masa itu Hercules ke atau siapa, mengetahui kejadian ini. Mereka punya spy, itu bukan zaman sekarang saja, zaman dulu pun mereka pantau gerakan kaum muslimin. Sekarang lagi canggih dengan adanya macam-macam teknologi. Dulu pun guna teknologi manual masa itu. Tahu apa yang berlaku di tengah-tengah kaum muslimin. Bahkan dahulu pernah ada agen Interpol daripada orang-orang musyrik yang ofisnya adalah masjid. Ya. Dan Allah kisahkan dalam Al-Quran itu dalam surat At-Taubah juga. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. Dan orang-orang yang membina masjid namanya masjid dhirar, masjid menyaingi masjid yang lain. Di dalamnya ada kufur, di dalamnya tafriqan bainal mu'minin, memecah belah umat Islam. Yang keempat, wa irsadan liman haraballaha wa rasulah, dan menjadi tempat untuk mencuri maklumat disampaikan kepada orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya daripada orang-orang kufar. Siapa yang bangun? Golongan kaum munafikin. Curi maklumat. Apa mereka bina bangunannya? Masjid. La taqum fihi abada. Hai Rasulullah, jangan kau salat di situ selama-lamanya. Dihancurkan oleh Nabi itu masjid. Karena yang ada di dalam itu adalah kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Falhasil, kita tak bahas tentang Masjid Dhirar.
tapi kembali kepada bagaimana negara-negara besar pun di zaman itu juga memantau pergerakan kaum muslimin. Tahu dengan namanya Ka'ab bin Malik, tulis surat. Gal aku mendengar kalau sahabatmu, yakni maksudnya Rasulullah, telah memulakan kamu dan menjauhkan kamu, menghukum kepada kamu bla bla. Datanglah kamu ke tempat kami hormati kamu, kami beri jawatan, kami layan, kami bagi facility. Dipulaukan di tempat sendiri, yang sebelah sana menunggu. Kalau bukan orang ini adalah orang yang hatinya penuh dengan keimanan kepada Allah dan merasa dirinya itu ketika dihukum sebagai tanda rahmatnya Allah untuk memperbetulkan, maka akan terbawa dengan hal ini. Tapi tidak, diambil, dikoyak, dibuangkan dalam api. Dugaan demi dugaan dihadapi oleh Ka'ab ibn Malik. Berhari-hari berlalu, datang firman Allah yang dalam surat At-Taubah, wa 'ala tsalatsati alladziina khulifu hatta idza daqat 'alaihimul ardu, dan kepada 3 orang yang dia telah mengasingkan diri daripada mengikuti peperangan, hatta idza daqat 'alaihimul ardu bima rahubat, sehingga bumi ini sempit bagi mereka. Yakni bumi yang luas ini sempit. Apa sebabnya? Sebab tak ada orang bercakap dengan dia. Seakan-akan hidup bersendirian di kota Madinah. Wa dhaqat 'alaihim anfusuhum, dan hati mereka ini sudah tidak dapat dikawal karena sempit, sedih, susah. Dan mereka menyangka wadhannu, dan mereka menyangka an la malja'a, tiada lagi tempat untuk mereka kembali kecuali ke mana? Kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menghukum Allah, yang memberikan hukuman Allah, tapi mereka dengan kacamata iman mengatakan tidak ada tempat daripada hukuman Allah kecuali kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kepada Allah, akan lari kemana seseorang? Kalau seorang berbuat dosa akan minta ampun kepada siapa? Kalau orang perlu nikmat akan minta kepada sesiapa? Kalau ingin sehat, ingin minta kepada sesiapa? Mereka menyangka tiada tempat kembali kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang dihukum dengan begitu marah kepada Allah atau mereka kembali kepada Allah? Mereka kembali kepada Allah sebab tahu hukuman yang datang daripada Allah tanda sebagai sayangnya Allah kepada hamba tadi. Tsumma taballahu alaihim liyatubu. Kemudian Allah menganugerahkan kepada mereka kecenderungan untuk bertaubat dan mereka pun bertaubat. Siapa yang bagi taubat dulu kepada mereka? Allah. Siapa yang berbuat taubat? Orang itu. Tapi yang menggerakkan untuk bertaubat adalah Allah Subhanahu wa taala. Baru ketika ayat ini turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah seorang yang diberitahukan oleh Nabi bagi tahu kepada 3 orang ini, di antaranya Ka'ab bin Malik, kalau Allah sudah menurunkan ayatnya untuk menerima taubat. Orang ini bangkit, pergi ke rumah Ka'ab bin Malik, daripada tempat berjauhan sudah berteriak, "Ya Ka'ab, ya Ka'ab." Kata orang ini, Ka'ab bin Malik waktu itu sedang duduk di tempat sembahyangnya situ, mendengarkan suara ada orang panggil namanya, maka dia menyadari, aku sudah diterima taubatnya, karena sebelum ini tak ada orang panggil nama dia. Ketika dipanggil, baru dia sedar kalau kabar gembira datang kepadanya, sujud syukur kepada Allah, walaupun si yang membawa berita gembira belum sampai lagi. Baru yang membawa berita gembira menyampaikan kalau Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat menerima taubat ketiga-tiga orang itu. Ka'ab bin Malik waktu itu ada baju yang dipakai diserahkan kepada orang yang membawa berita, karena gembira dengan berita yang dibawa olehnya. Yang membawa berita diberi hadiah oleh Ka'ab bin Malik. Keluar daripada rumahnya menuju ke majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku sampai ke majelis itu, orang pertama yang bangkit menuju kepada aku Talha, mengucapkan tahniah, tahniah, sungguh datang kepada engkau berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala. Waktu sampai di hadapan majelis, nampak muka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sikapnya adalah senyum. Senyuman itu menghilangkan kesusahan yang selama ini dirasa oleh Ka'ab bin Malik. Baca ayatnya oleh Nabi SAW,
wa ala alihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang yang jujur. Siapa orang-orang yang jujur dimaksudkan di sini? Secara khususnya adalah 3 orang tadi. Subhanallah, daripada orang berdosa tidak ikut dalam peperangan menjadi orang yang dipuji sampai hari ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa kunu ma'as shadiqin. Jadilah kamu bersama, digelari dengan orang-orang yang jujur oleh Allah dengan apa? Dengan taubat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian keindahan taubat bagi orang yang ingin mengambil keberkatan dan kedudukan untuk menjadi orang yang bertaubat kepada Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang suka bertaubat dan Allah suka kepada orang yang bersuci. Pintu taubat tidak akan ditutup kecuali sampai ruh sampai kepada tenggorokan atau matahari terbit daripada sebelah barat, yakni terbuka selagi masih ruh masih hayat di kandung badan. Jangan abaikan, sebab yang pertama ruh untuk sampai ke tenggorokan tak seorang pun yang tahu, dan matahari akan terbit daripada sebelah barat pun tak seorang pun yang tahu. Ambillah peluang selagi masih ada peluang diberikan oleh Allah untuk menginsafi akan perbuatan kita. Yang berbuat maksiat segera bertaubat, yang banyak berbuat taat bertaubatlah supaya makin lengkap dan sempurna amal ibadahnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang bertaubat. Allahumma ij'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadika salihin ya rabbal alamin. Allahumma tub alaina taubatan nasuha tutahhiruna biha qalban wa jisman wa ruha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka maghfiratan tutahhir biha qulubana ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik fil hadirin wa fil hadirat wa fil muslimin wal muslimat. Taqabbal minna salihal a'mal wa tajawaz an sayyiatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Badilha hasanat. Allahumma arhamna, Allahumma ta'attaf alaina, Allahumma takarram alaina bi judika ya rabbal alamin. Barik fi hadzal masjid wal qa'imin alaih. Mudah-mudahan Allah berkati kepada yang bertugas masjid ini dan sentiasa diangkat derajatnya oleh Allah, digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang berkhidmat kepada rumah Allah dan golongan orang-orang yang mengimarahkan rumah Allah. Mudah-mudahan Allah SWT berkati kita semua dalam golongan orang-orang yang diterima sebagai hamba dan diakui sebagai hamba oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tentang Nabi Musa AS ketika berada di Tur Sina, Allah kata ighlaqna alaik, buka selipar. Tuan-tuan, Nabi kita bila buka selipar, Allah kata pakai balik selipar tu wahai hamba aku, pakai balik kasut tu. Kenapa kasut Nabi begitu mulia? Itulah kasut yang takung darah kata itulah kasut yang Nabi guna berjalan daripada rumah ke rumah ajak manusia pada Allah.